Pero I le Atua o whasifu. Koe whanguai. Tātou la na whanau o mawhai ai o na tātou koe o whanga poto. Le nei tai au. Patuai le anganga. Te limo le anganga fia e whatalofa. La sunga le whawhengai no tina le ngā ruenga e meisi le mamago le tātou e kālesia. Sisili e se lava lo tātou o tua. E le mawhai e se tasi o na masua ina. Tāla ngea o maia, se o tātou tāpua I atu I le Atua. O te pese le alofa ma le whamasinonga. O te whai pesenga ia te oi. O te whau tauta I le alais. E saa ona le lei. E te awhio mai e a whea ia te a. O te whai ia ma le o sao tōna o te whai. O te sui o runga sui a ia. O te nui a ia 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 Le alava maa u le o whapiopi oro na lotu. Maa se le Fesoasoani ma le wa mio le ana. Fio tātu te talo mo le ngana paia. O e whau whane lau whanau le liero mātou tamai. Whaftai tele le liei lau tau singa ia te I mātou le pō o mawat. Awa mātou o mai se whātino mātou ki uti. Awa mātou te le mawhaia lava se mea. E au noa no mātou sa ili atu mua I la o fio. E ala lea o mātou whanau nau I la o fio le iero mātou tua. Wina mai loa nganga paia. Se I loto lo toi le mea nei. Tai tolu ai nai lo mātou vai ma le whātau wā. Ma ia wha mamai na ai I mātou. Ia mātou whai ai le nei Sauniga. I le nganga ma le wha maun. E tūsa o lofi na ngalo. Ia tele ai pese vi inga o oe lo mātou tamai. I mea I whai ai mātou lau whanau. I mātou te talo lea. E la atu ia Jesu Keristo lo mātou wali ma lo mātou whao. Amen. Ole li ingo le atua o le pese lima. Lima le pese o le li ingo le atua la rangi ina e lau fai pese. Amen.
Filia mo nei tai au a maua lea i te ngaina tōu. E wanglia luka i lona matau koe lua. A mata le tātou whaitau whelafo ai mai whai upo e lua si futasi. Whanata le tōru si futim. Ia whaitau mai whai upo e tōru si furuiva. E wanglia luka i lona matau koe lua. Tātou whaitau whelafo ai mai le whai upu lua si futu matasi. Se ia o le tōru si futu lima. Ia na koe whawau ia le tātou whaitau le whai upu e tōru si futu maleiva. Whaafonga maia i ni isi nei o upu mai le awhionga paia lo tātou o tua. Wā toa na aso o le whamama ino ia e tūsa ma le tūla whono a mosi. Na la au mai ai lea ia te ia Jerusalema, e tu ina atu i lumo le ali. E a watu fōi le taulanga, e ia na whai mai ai le tūla whono, a le ali. O le urunga mantangi, ho tamai lupe e lua. E lua fua. Ua umana whaaria ia te ia o le anganga pa ia. Nā te lei loa le oti se ia muai i loa atu le keriso o le ali. O na supaia lea e ia i ona lima, o vevi i atu i le atua, o whape atu. Awawa i loa e umata lau whaotanga. O le malama lama, e wha malama lama ina i nu ese. Mane mamano lo nuku o Israel. O whamani atu Simeona ia te la ua, wa ia tu fo ia Maria lo na tina. Whauta,
o tū le tamanei, e pāpu wai, ma toe tutu wai tangata o tangata e toa tele o Israel. E whai foi ma whai rongai, e tau leanga ina ai. Pale whai upo e tolu sfuma leiva. Ia whamania tere mai I le Atua le tātou whaitau ma whālongo. I mau pēr ia te ia, lona mamaru sisi nei se iau e le whāwawau lava. O le viinga o le Atua e fitu sfulma le fitu. Fitu sfulma le fitu le viinga o le Atua. Tuai lo mato te mai. Silsile se lava ma lagu oe lo mato tua. Vai le aisi a tua e Fatu saina ma oe malagu fio. Le tua oe o le ponai o le uma.
Atua oe tumu ia lofa muti vale. O fotu malama lo tai ao lo sapati. Wa u fale la u whanau. Mako whafta ia le lofa mreanga le leo la u fio. Wa sa whaia le malo longa lau e kare sia i le pō o maua. Whaftai wa e whawhangu ia te lato. Sa ere tu la fua i lato. Sa malu pui puia i lato. Io au lofa. Gala leo wa whaasiri pule ai la u fio. We au mai ai lo mato wola. O lo lato so i fua i le nei tai au. I ai le anga le leo oe lo mato ta mai. A le malama fua i o lo sapati mori mawina ai le mamaru sisi le ese o oe lo mato tua. I au fua fuanga. Se aso mata ngō fie. Ma le pai mai o le lao e le mawhana whanda i o mato tino. Se aso whaita wina foi. Ma whaa popo i aso lo mato, wolamo lo mato soi fua. I ia le anga le leo o e lo mato tua. I loa lofa e te wha tumu ina ai i mato lau whanau. Mau atu le nāwa i aso le ni e lo mato tamai. Ta ape msala lau, se o mato nu e kare sia. Ta ngata malana e ati au. O ngā ruenga e whatino. Le whanau sa ala usu ia o onga, na toi tariu mai. I iso i lātou sa leo whale i a inga, ato ai marwa ainga o le whanau. We anga le lei are i ero mātou ka mai. We toi au maia i lātou, wa mātou māwhuta whātas. Le ala lea wa mātou whāwhtai ai lea lofa ma le anga le lei o lāu fio. Loa lofa muli multai. Loa lofa tausi mai a te mātou. Whaftai le whainga malanga ai mātou lau whanau. Awa mātou, tō mana ku nātu le rielo mātou tamai. Mai ai, e teimi na mātou i doa ai le nei lalolang. Se ia o mai le nei tūla. I le whainga malanga le tangata lawaia. Sa iai ās. So ungo le basa le rielo mātou tamai. Sa iai fo i taimi mātou te Fatu tua na iai oelo mātou tua. Ai whātai le rielo mātou tamai. Le anga le leo lau fio se tau si ai mar wha maoni mātou. Sa e tau tai ai le whainga malanga i mātou lau whanau. Te māfua anga le ea le rielo mātou tamai. Ua mātou wau i ai le tele o tau sanga. Ua e whaman i ai lo mātou kolam so wātu soi fua. Whāwhtai tele le rielo mātou tamai. Whāwhtai le rielo mātou tamai. Lo mandia lau au taunga matinao i ngā renga. Le lofa whaaria fo i o lau fio i lau e kāle sia. Isi fo i o i lātou sa mowai mapi o le tino. Ai mai se mai ku mau e tele ku la fua i lātou. Whapeo na e anga le leia te lātou. Wa oe o le atua whai wāwenga. Wa apa atu wa ao ma fo ina le malosi o le tino ia te lātou. Ma e wha malo lo ia te lātou. Whaftai tele le rielo mātou tamai. Whaftai le rielo mātou tamai. Mātou te taltonu e ulawa na mātou vala mo mātou aina. Ai rofa avia pea le rofa mareanga le leio le atua i atu lātou. Wai mātou vala i no fuanga. Ai mātou te wheiro ai lava i rumo lau fio. E ala i a mātou talo ronga. Waftai le riero mātou te mai. Iau whamanu i a mātou whanau le poto mare a te mai. Ko ina ia te lātou wa whawhenga iai i lātou mā o ongi. Le ai fō ini mai mani mala ia whea ia te lātou. Te malosi o le tino te whasoa i o lātou tino. Ai mai se le rielo mātou te mai. Whaftai le mea awa noa mātou no fie. Mo mawhai ai fō i o na mātou tāpua i whātasi. Mani iso
o i lātou wa asi mai o mātou whaitapua inga whatasi i la ufio. Whaftai sa e manu pui pui alo lātou wola mo lātou soifua. Ai maise le ia lo mātou ka mai yala i lumo a wala tele wawawe i whangai le malanga mai o lau e kāle sia e whatau nuina le nei sauni. Whaftai lau leo le owa le ia lo mātou ka mai. Whaftai au whamanianga sa sa e tonu o mātou a inga. Ka māla inga o tupe. Te fua inga i o mātou lima a wale tau singa o mātou a inga. Ngā ruenga sa e whamania ai niso i lātou. Ai mai se nisi o vai mo kupe whapeo na mātou. Au ngā tuai i la o fio o wāre whare le inga o lau ngā ruenga. I aare anga le lei o oero mātou ua. Ai si siri le mātou whaftai le mātou ka mai. Le whauratanga tu tasi lea. Le Sauniga le ria lo mātou ka mai. Lo wola mo lo soifua. Na ofo atoa i nā atu. E le ai si sala. Kei tae o no loa lofa i le lawalangi. Wē malinu ai na ia lawea ina i mātou o ka ngata ang sala. Na ia maua e mātou le sala mo moni. Ma e Sauniga ai le whao la tangai. E whai lea ma tepa tau lai a te i mātou lea Fatu atua. A wāo mātou te sa ili atu lawa i la wola leo la pi whao la tangai. A wāo mātou ka ui lea lo mātou i ngāri duani tantonu i lau fio. Ko whafo winga e fo i le maafutanga, ma whawawai le maafutanga i mātou malawi fio. Whaftai tele le liero mātou ka mai. Ai wa mātou tau kino i o rumare liero mātou tu. Mātou whaia pēa le ansala i duna o lau fio. Au se sila fifonga o lau fio. Lele le mātou le whamaoni o tātou wā. Sa ili lava o mātou le whaforinga o lau fio. I tusa o mātou wā mionga. Ai maise o mātou whatino ina o lau whi au ma lau ngā rena. O whaia lava fōringa e loto iai le tangata la waia. Ai ngalo ai oero mātou tua. O au polo a ina o mātou le sāwa wali ma utau sisi iai. E o ai au tu la fono o mātou soria le liero mātou tamai. Telo taini. Wa mātou wanga atu i whianga le lauangu. Ai Fatu atua na iai oe le tumu i le alofa mai atu mātou. Ai maise le liero mātou ka mai. Wa mātou le loa o le atu i lau fio. Fesoasoani atu i lau fio. Wha leo mātou la mona ai maise. Wha mau lalo i lau fio i o mātou se whaaftaia le alofa mai anga le lei o lau fio. Wa mātou sasi foi ma le whamaoni, le whaitau ina o la wawhio na paia. Le tu ina mai, o le ala e taita ina ai i mātou, i do mātou, o la Fatu atua atu i la wawhio. O e titi ata ini mātou te whaitau na whanongonongo i ai. A o tele na mai o whatare le, i ai le rielo mātou ka mai. Le vai mātou mo mātou uso ata ngata. Lo mātou ta lepe ina pea le pā lea e le vā. Wa mātou le mau ai se nofo whewhani pono o a mātou wā mionga. Ma winga e whaia ia te lātou te lefi fia mai ai. Mātou whaia foi o lātou tawa i tua le liero mātou ka mai. Ai maise le liero mātou ka mai. Le anga sala lilo te tono le loto ka mātou la ia. Oe o le tua e api la si whanga ka ia. Mātou whamau lalo i o uma le liero mātou ka mai. Se e wha ngalo le mātou i whonga nei. A vea le tino pa ia ma le tota pa ia roa le pere o si te riso. Wha pea o na mātou taria ina le sakala meto le whaman tuna. Ia whama māma te tafi se ai o mātou whale e tonu i o nana. O mātou ka tono o e lavo le ta mālofa. E te wha ngalo i a te mātou la o whanau. A wa mātou sa ili atu i la o fio le lielo mātou ka mai. O mātou loto Fatu atua. Wawai ea mātou whatanisia o oe o mātou atua. E tumu i le manuia e te alofa fua i a te mātou nā o whanau. Mātou manatua i le nei tai ao. Au no ro whapeo na lātou tutu lahi whata whaitau langa. Launga ina lo fina ngalo. Ia alu ma le mana lau whi au.
ia tō tele niso I lātou, e whaola ina matalia ina, lau kumoni, ma whaola ina mō lālo fio. Whamanuia ia o na taitoro ina pealo lātou vai vai, maanga le lei ia te lātou. Mana tua niso o na le soifua, ofo ina aki. Lātou te tala ina ai lau tala le lei I atu nuu whapau. Mani iso I lātou e lepo I doa lau tala le lei ma lau whao tama. I tāre ngā ruenga le iero mātou tamai. E lama tia fo I le soifua. A wā le whiri lava ia e sa ili lava se me. Lama tia ai lo lātou, wola mo lo lātou soifua. Mātou wala au I lau fio, taitoro ina I lātou, leo leo ina I lātou. E lau fio. Fesoasoani o lātou vai vaina. Ina ia, le ngā ruenga whitaro ngafa ma I lātou. Ina ia toa tele ni iso I lātou. Lātou ki ka lia ina lau tala le lei ma lau whaaro tanga. Whamanu ia ia te I lātou mo lātou tau whaina. Mana tua pēa, seo mātou atu nuko sā moa ngalua. Le ngatai sā moa I sifo, sā moa I sai, whainga mālo e lua. Whamanu ia I uru na tai o whainga mālo e lua. Maua e lātou māwhau whaunga le lei mai lāu fio. Ia lātou sa ili atu lava I lāu fio. A wāni māwhau whaunga le lei e Fatu ai le mālo. A wā se manu ia o sā moa mona tangata. Ia iaia whamanu ianga I uru na tai o whainga mālo e lua. Ai maise le li iero mātou tamai. Ia e whamanu ia I tangata nu o seo mātou atu nu o sā moa na lia. Pule ali I whai pule, whai tua ma tausi. Le au maanga ma le mālosi o le nuhu. Se iau o lava I tukulanga o tama ma teinu. Ma se pepe Fatu a whana mai. Ia I runga ia te lātou wau whamanu ianga le hiero mātou tamai. Mātou wala au I lau fio. Ia, whalonga ina foi, runga le ea. Lisho tala I mālo whitau au. E li e oe lava ia mai le while nui. Ia musu ina uru ma tai o ia whainga mālo. Ia lātou ka usi le while nui. A wā, le pule o tangata I tō tasi. Ai mai mawai le soifua o I tō tele. Ia anga le lei a te I lātou le liero mātou tamai. Mātou wala au I lau fio le liero mātou tamai. Mana tua e lau mua I kanana fōu. Ai maise mā rua mo isi fōu e kāre sia I a lātou fōu I a o. Le soifua ni iso I lātou. Wa ofo ina atu e fia. Tala ina lau tala le lei ma lau whao tanga. Se e whamanu ia ia te lātou, wanga le lei ia te lātou. Wā lava o lātou vai inga I tono e o a o. A mai a taikoru a ina o lātou vai inga Fesoasoani ia te lātou. Fo ina ia te lātou, le poto me lea tamai. Whamanu ia I tamaitai ma I whai a onga. Lo lātou foi pito la au whita. Lo lātou wā o tau ino I lātou, ma whaau tenga ina I lātou mō le ngā reu. Whamanu ia ia te lātou mō lātou a ina. Mātou wala au I lau fio. Iso ta mā mātua, mtina mātua. Maua I lātou mai tu mau o tino. O ai man iso whanau. Ma peo na tausi tua a inga lo lātou whatafa ngā singasi. Ato ai man iso I tono ai o ngā singasi. Maua lātou tino na mai nisi foi wa suru whai atu. Ono wa manu o lātou tino tamai. Mātou te tau tono oe lava lo lātou wha moi moina. Oe lo lātou fō mai siri. Wa lava tonga whitinga ma mai la au o tamai tai mai fō mai. Ia whape nā na ui atu wairo mana whamaro roi runa ia te lātou. Mātou wala au I lau fio le iero mātou tamai. Mana tua pēa. Iso I lātou le ai nofo anga. Nofo ai ato ai ma whanau. O mātu o. Tau sa ili lava. Se me mau ai se. Se mapu I le paolo mai I le au. Ai mai se le maru rū mai le paolo. Mātou wala au I se e whalo loa atu au malawe ina I lātou. Mai anga le lei I whamanu ia ia te lātou le iero mātou I tamai. Mātou wala au I lau fio.
mana tua ni iso I tonu to ese po fale pui. Le ola o wha ngā se inga le ni ia ro mātou te mai. I ao ngā nei no whaanga ni no ai. Fatu ai le ola ma soifua. Na mona ai le sala mo moni. I toi tupu ai se moe fou. Ma lātou te ria ma whamaoni I la u fio ma whaia o whina. Ia whamanuia ia te lātou le ni ia ro mātou te mai. Whamanuia ia mātou whanau. Sairo lātou whawhia ngai ngā o onga I nei vaitai. O ina ia te lātou le poto mare ata mai. Whapongi sā ina o lātou maka. I fia fianga matu nango le nei la rangi. Ia maua e lātou le matau ma le whamaoni I la o fio. Au wao le āmatanga leo le poto ma lea le nei malava. Ia lātou tūni matai atu pēa la o fio ma lātou tau tonu ma le whamaoni I la o fio. Mātou wala au I la o fio le liero mātou amai. Whamanuia I la o onga mitina o ngā venga. A wāro la o tau wasu ino le ipo le vai o le ola. I te tonu se mātou e kāle sia wāla gafu mā moi. Moa pe la ua le mālosi o le tino. Anga le lei whamanuia I a te la ua. Se e whamanuia se mātou e kāle sia. Isi foi o I la tau, wō. O mawhai o na mātou tāpua I whātasi le nei asa. Ia iai au whamanuianga I a te la tau mō lātou wāini. Mātou wala au I la o fio le iero mātou kamai. Se taimi o la mātou whālongo longo I la upu la unga la o fio. Ai whālongo longo I mātou. Mai alau tala mai o na mātou whālongo I mātou la mona manamaninu. Le whi auro e wheta lai mai ai le iero mātou kamai. Ia lea mata iala I tai ina ai no mātou wola Fatu tu atu I la o fio. Fesoasoani matai tō rua ina la o ronga. I lona vai man whata wa. Mātou wala au I la o fio le iero mātou tamai. Ua mātou wanga atu le nei vai asfo. Mātou whatanisia la o fio le mana o la o fio. I iso la koe ta liu I ngā ruenga. Ko ina le māloso le tino I o lātou tino. A wā le whātino ina o kiuto. Tofi na ai I lātou. Ai maise le whānau maru puia lo lātou. Rola mo lo lātou soifua. Mātou wala au I la o fio le iero mātou kamai. A tasi ai manonga lilo ta ngāta na vaia. Toi lava o le atua e ati lau si whana pa ia le loto ma le nganga o tanai. Walawa nei o mātou tau anau I la o fio. Ai whaia pēa lo fina ngalo le iero mātou kamai. Isi mele I o ai le mātou wala au. Le atua o oe te whaafonga tau. Te mātou talo le ala atu ia Isu ke wiso lo mātou rima lo mātou whao. Amen. Se la uono skul malvado. Se la uono skul malvado le vi ina o le atua. Mama,
mātou whoa i le i ero mātou utua. Sila mai e whātau waa lava le whoa i a lau whanau. Ai mātou te whaafitai a lau whio. A wāru ta maa inga o tupe. Wa e whamanu ai a te mātou e ala i ngā ruenga. A wāre tau wāti a e o mātou aina. Lea o mātou lafo ina se wāenga a wāre whaare le ia o lau ngā ruenga. Mātou walau i lau whio se e whapa ia le mātou whawai. Ato ai mo mātou tangata. Mātou walau i lau whio le ia lo mātou tamai. Le mātou taro le ala atu ia Jesu ke riso lo mātou wali mo lo mātou whaoro. Amen. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, le ano ma le anganga paia. Le amaua le matua o le launga i le tusi lea sa tātou whaita wina. E wangaria luka i lona matau koe lua. Tusai o le whasi le manga le tusi whaita wasa. Ua whiri ai se vaenga o le whai upe lua sfulfiti. Whapea le whai upe lua sfulu ma le wale. O le au toi whaita wina. O mai o le tama o Jesu e o na mātua i le manu manu. Ina ia whaia ia te ia le me tusa ma le tula whono. Sasa paia le e ia i o na lima. O vidi i atu i le atua. Ua whapea atu. Wa mai o le tama o Jesu e o na mātua i le manu manu. Ina ia whaia ia te ia le me tusa ma le tula whono. Sasa paia le e ia i o na lima. Ua vidi i atu i le atua. Ua whapea atu. Tusai ma le whasi no manga le tusi whaita wasa. Wa mai ai se mana atu au tue. E tau whau iai ni maa whau ngā whare anganga. Wai mai na mana atu au tuo le neita e au. Sauniga ma le usiusitai. Tepa I le Atua. Sauniga ma le usiusitai. Tepa I le Atua. Tuna i atu le aso sa whaasino ina mo le whanau. Sa tātou mōni mawinai le mātanga o fia lo lātou tāma whainga. E tusa ma le sauniga sa lātou whaatino ina. Le mātanga o fia le upu na whola ina e ala I le launga. O le whaatino ina o lātou tau loto. Ato ai mo pesenga sa lātou vidi I ai. Sa manino le lei le tātou whaalongo. Le tā ua le whiau. Sa lātou mo mori na mai mo I tātou mātua. O le whiau tā ua o whapea mai. O whaadau o le tofu mai le atua. O whaamanu ianga le atua I mātua. O le tā ua o lea Sauniga I whaadau. Awa e kai tasi I tau sanga ma tātou whamana tuina. O Sauniga o se tū maanga wa maasane I o tātou tangata. O na whaatino ina I o tātou lau whanua. O whea lava fwoi I tu e whao le nei lalolangi. E taumalele ai o tātou tangata. E lātou te whamanatu ina ai lava lea Sauniga maasani. Le au o le nei tae au o whapea mai. Sauniga ma le usiusitai. Tepa I le Atua. I tū maanga maasani a Israel. O le whati nonga leo se tasi o Sauniga tā ua. E tūsai ma le whiangainga le Atua na o sia mai lātou. Awa wea mose mo lātou taitai. O lea Sauniga, o le o sia leo le taunanga mungu. E tuhi nā atu ai le tāmatane uru matua. I numa o le atua. O le Sauniga e te tāua na usita ia. Ma sāwa lia e tusa o aia ingo le tūlā whono. O ia tūlā whono lo tāua e mose I le tusi a le vetiko e nu tāu koe sfuma le bua.
O le tūla whono i le wha ina o whawhine i pēr whanau. O tūla whono e au i le whawhine Israelu. O na ia usiusitai iai. Ina ia mawhai iai o na whaatau nuumina lea Sauniga o le tuina atu o le tamatani. Ulu matua i luma o le atua. O le Sauniga na whaatonu ina ai e le atua mose ia whaia ia Israelu. E tusa malana whea ngainga maa i lātou. I le whaasoama ia luka e tusa o ana tustusinga. I le tala ia Jesu lea sa tatou whaitau ma whaalongolongo iai. Kai mai wa atoa aso e whaamamai na Jesu e tusa ma le tūla whono. Wa atoa fo i aso e whaana furu sa whaamamai na i Maria le tinao Jesu. Usai o le tūla whono. A o na ese le whawhine malana tamatane o matua. E fitu aso e le anga ai ia. O na whawa wina lea mo aso e tonu na furu maritori. E wha mamai na ai o ia. Ta tonu sa manatu o Maria mo Iosefa. O la ua sila fia mamana malama. I tū maanga wha i taia. Wala ua usita ia fo i mamunuri tai le whaatino ina. O aia ingo le tūla whono. A wai le mawhai o na whaatau ina le Sauniga. Pea le whaamama ina le tama e tusa ma tūla whono. E le whaamama ina o le tama tāne o matua. E ta tau o na periko me ina o ia i aso wadu. Rituals and ceremonies are being part of civilization and culture. Just last week, we celebrated White Sunday, an occasion where we acknowledge our children. For this ceremony, the children are given the honor of leading service for the start to finish. Children kept up the tradition of reciting memories verses, singing songs of praise. No matter where we go as a Samoan, we keep the tradition through these rituals and ceremonies. Jewish people have rituals and ceremonies. They perform according with covenants their ancestors made with God. They continue these rituals as part of their culture and traditions. One of these rituals is a ritual of purification. It is normally performed for the eldest male child and his mother. Once a baby is born. Rules and requirements for this ritual involves the child being circumcised when he is 8 days old. His mother would also undergo in a period of 40 days of purification before she may enter the temple or touch anything considered holy. After this period, the child is presented to God along with an offering. O le usiusitai, o le whaalongo lea ma tausi whaatanunga ma poloainga. O tuina atu I tangata. E leo se mea whaingo fie le usiusitai. Pafo e tofu ar tangata ma le roto. Ato ai ma naunau taina. E le tutu sa uma tangata. Ma mea e fia iai o lato loto ma nganga. E fōringa mai o le usiusitai. O le manula o ti lea I te tono le tusi sa tato whaitau ma whaalongolongo iai. E mai whamau manga luka sa Jerusalem ma le tangata I ngoa ia Simeona. O ia se tangata ami o tonu ma ami o tua. Sa ia te ia le nganga pa ia. Sa whai loa fo I le atua. Ele o le oti ia te ia. Se mua I vaai o ia I le Keriso. A o whaatari tari Israelu le fio mai o Lucia. Sa whaapea foi o na whaatari tari ia I Simeona. E mai whamau ngā luka ina wa umauna sa paia I Simeona o Jesu. Ma ia whaaftai atu I le atua. Sa ia whaapea foi.
Ia e tu ina atu nei lau au na i anu manuia. O kuia Simeona i luma o le atua. O upo se tangata o tari ngā. Apeta e ui le la vā i ti ute whaatino o le aso ma le aso. Ai sa usta ia lava le musumasunga le anganga pa ia. Lea sa taita ina ai o ia i te tonu o le manu. Whapea fo i o sefa ma Maria. I le la ua fo i usiusitai i le atua. E ala le whaatino ina o tū maanga wha i taia. Sa a mata mai lava i o la tōtua a. Sa osi whea ngainga ma le atua. Obedience is defined as compliance with an order or law. It is also defined as submission to others' authority. There is no doubt that obedience can be a challenge because everyone has free will, commitments, and their own interests. Obedience seems to be a theme in the scripture we have read. The Apostle Luke notes that there was a man named Simeon in Jerusalem, the headquarters of Jewish rituals and ceremonies. He was devout and godly man. The Holy Spirit was upon him, and the Holy Spirit told him that he would not die unless he had seen the Messiah, whom God had promised would deliver Israel. When Simeon took Jesus in his arms, he said to God, Lord, as you have promised, you may now dismiss your servants in peace. For my eyes have seen your salvation. The words of someone who was probably waiting for a long time to see the Messiah. The same also goes for Joseph and Mary. With their obedience to Jewish traditions and carry out the rituals and ceremonies they were expected to do in accordance with the law of Moses. E iai sau ringa o tātou whaatinoina e o mai lawa I taimi nei. I te tonu o tātou a inga whapea ka le sia. I tua aimu. O lo tātou whaatinoina tau sanga I afi afi. O lo tātou tiu te whaare atua. Tātou te whaapoto ai o tātou a inga. Masi atu na di inga ma le whaafatai I le atua. Ona o lona anga le lei ma lona whaamau. I tau sino o tātou lana whanau. I te tonu whoi o e kālesia. O lo tātou whaatino ina ai Sauniga I yasu sā taitasi. O lo whaapeo na tātou whaitau ma whaalongolongo I na whionga whaia. Mamori o tātou tā sana. Ato ai ma le whaalongolongo a whekalai mai le atua. E alai se whiau o ta pena I lai lana au auna. O nei Sauniga o tātou whaatino ma le usiusitai koro inga. A le atua. E pei o na whetalai Jesu. Ia e alo whaatu I le alii lo atua. Ma lo loto atoa. Ma lo anganga atoa. Ma lo manatu atoa. O le tātou o lofa I le atua. Ua mawhai ai o na whaatino. E ala I nei Sauniga. There are rituals and ceremonies we traditionally perform on a regular basis, not only in our homes, but also in our congregation. At home, we have our evening prayers, where we gather our families and give praise to God for His faithfulness. In our congregation, we have church services on Sundays, where we read the Bible, sing praises to God, as well as listen as He spake through His servant. The scripture tells us that one of God's commandments, as Jesus taught us, is this: love the Lord thy God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind. How can we obey this commandment?
How can we show our love for God? We can show our love for God when we perform our duties through our evening prayers at home and through our church services. Although there are times we feel discouraged and overwhelmed by the challenges of life, and this makes it even more challenging to obey God's commandment to love Him with all our hearts, souls, and minds. However, the message for today is ritual and obedience, cleansing God. Conform the rituals with obedience. When it becomes a challenge, take the cleanse at God. Look to Him for help and guidance. Everything else will fall into place. Whana ue le tua. E ui o so tātou vai i tu. Pe au mga ruenga lo whia ngai mai tātou i aso i. Ai te tau lava o na tātou usiusitai polo a inga le tua. Ma tau sisi o na tu la whonu. A wā le whaatino ina o Sauniga. Wā fo i whaina tāma vai inga e whia ngai mai tātou. Whai maina manatu o tu o rene aso. Sauniga ma le usiusitai. Tepa I le Atua. Whaatino le Sauniga ma le usiusitai I le Atua. Ma la tātou whia ngaina ma ia. A o mai le vai. Tepa I le Atua. Ina ia mawhai o na whaataunu ringa le Sauniga. Ma le tatau. Ono Yesu. Amen. Nā tātou whai wina le nei Sauniga le ina o le Atua. I le pesi se lau ono sfuma le ono. Lau ono sfuma le ono le ina o le Atua.
I le Atua.